بالبركة والكرامة شيخ عبد القادر ولي الله بشفاعة نبي محمد بإذن الله ورضا الله. Ini zaman sudah akhir, jaga iman jangan tergelincir lewat manaqib Syekh Abdul Qadir. Banyak ibadah, banyak berzikir. Bil barakah wal karamah Syekh Abdul Qadir waliullah bisyafaat Nabi Muhammad biiznillah waridallah. Ini zaman sudah akhir, jaga iman jangan tergelincir lewat manaqib Syekh Abdul Qadir. Banyak ibadah, banyak